Hola amigos, bienvenidos nuevamente a su canal Bellonet. Como siempre, ante todo, muchísimas gracias por estar en el canal, por compartir y darle like. Bien, en esta oportunidad les traigo una portátil Lenovo, la cual está presentando cierto ruido en los electros y entonces eso es lo que vamos a averiguar en este momento. Pues no sé si ustedes llegan a percibir lo que es el ruido. Vamos a encenderla. Este es un modelo de portátil, la cual se llama IdeaPad de Asus y está presentando un ruido en lo que es la parte del electro. Tal vez porque le falte mantenimiento, no sé si ustedes pueden percibir allí el sucio que tienen todos los electros. Y bueno, vamos a destapar entonces la portátil. Bueno, acá como ustedes pueden observar, realmente pues son los fan cooler o los electros de refrigeración que tiene, que pues que están, miren cómo están de sucio. Es el polvo que ha llegado a ellos por la succión de refrigerar todo lo que es el CPU, y por eso es que se ponen así. Entonces nada, ni modo, hay que sacar todo lo que es la parte de enfriamiento y entonces pues proceder a limpiar los electros. También se tiene que cambiar la pasta térmica, ya que el cliente manifiesta que tiene como 5 años sin hacerle servicio. Pues esta es una de las cosas que no hay que esperar hasta el último momento para hacerla, ya que corre el riesgo que se dañe y ya después entonces salga más costoso. Así que vamos entonces a hacerle su limpieza. Eh, Bien, retirados los tornillos, vamos entonces a proceder a sacar acá el cable que tiene que ver con la parte de Wi-Fi, el cable que nos alimenta la parte de lo que es el electro. Siempre tratemos de no alar el cable, ya que se puede salir de acá, entonces siempre es bueno sacarlo desde la base. Bien, ya entonces acá tenemos retirado todo lo que es los tornillos y el cableado. Todo, falta un conector acá, no sé si lo pueden ver. Este que está acá. Como ya les dije, no alemos el cable, sino que el conector le damos poco a poco hacia atrás y listo. Y aquí entonces tenemos lo que es la parte de los electros fuera. Bien, como les mencionaba, también tenemos la parte de lo que es los CPU, tanto de video como los procesadores de... Tenemos el procesador y tenemos la parte de lo que es también la parte gráfica, y entonces pues aquí vemos que tiene su pasta térmica. Esta sí se tiene que reemplazar sí o sí, porque ya tiene bastante tiempo y ya cumplió su vida útil. Entonces pues ya de todo lo demás, vamos entonces a practicarle servicio a los electros. Aquí como lo podemos ver, por un lado y por el otro lado. Podemos utilizar un soplador, podemos utilizar también una brocha, podemos utilizar para limpiarle una aspiradora también, para sacarle el polvo. En fin, todo lo que podamos tener a mano. Ahorita lo que voy a utilizar es una brocha y así poco a poco irle sacando el sucio. Procedemos con el otro de la misma forma que lo hicimos. Vamos a hacerlo suavemente, vamos quitando el polvo. Ustedes pueden observar allí, fíjense cómo va cayendo el polvo. Este polvo es muy perjudicial para los equipos porque al humedecerse pues se vuelve un barro, y entonces ahí sí es verdad que empieza a fallar. Cuando hay mucha humedad en el ambiente, corre riesgo de que se le dañe. Sin embargo, pues este sale fácilmente porque lo que es puro polvo. No ha tenido humedad el equipo. Con mucho cuidado porque esto es aluminio y estas son unas pequeñas, digamos,
cavidades que hay con la parte de aluminio para el enfriamiento, y si uno le da con mucha presión se pueden doblar, y entonces pues va a pasar esto, se van a colocar así y no va a entrar la ventilación. Entonces hay que tener mucho cuidado de no tapar la salida del aire. Seguimos. Les recuerdo también la parte de mantenimiento. Bueno, un equipo, me han preguntado que si un equipo puede durar 4 o 5 años. Bueno, este tenía 5 años, fíjense todo el sucio que ya tenía. Y lo recomendable sería entonces no esperar tanto tiempo, ya que corre riesgo que se dañen. Se dañen los electros, que es lo que más funciona, y en ambientes donde hay mucho polvo, pues ya ustedes ven cuál es el resultado. Bien, aquí pueden observar todo el polvo que se le sacó. Bueno, vamos a proceder entonces a limpiar lo que es la base de donde está la pasta térmica vieja para colocarle nueva. Yo siempre utilizo una pequeña tela así como esta, y le voy dando suavemente hasta que se vaya despegando solo. No utilizar nada digamos abrasivo que sea para rasparlo o algo, nada, simplemente pues, ¿por qué? Porque al momento de limpiar, esto tiene pequeña circuitería, y al momento de raspar o hacerle fuerza, pues podemos dañar algún circuito. Simplemente con una pequeña toalla vamos dándole suavemente hasta que no quede no quede ningún rastro de lo que es la pasta térmica vieja. Mismo, venimos al otro que está acá, hacemos la misma operación suavemente, solamente con la misma fuerza de limpiar. Si vemos que está muy resistente, que está muy dura, pues la podemos humedecer con un poquito de alcohol isopropílico. Tenemos, mojamos la toalla y lo pasamos suavemente. Ya con esto es más que suficiente. Ya cuando le coloquemos la pasta térmica limpia o nueva, no vamos a tener ya ningún inconveniente. Vamos entonces a proceder a limpiar el resto. Muy bien, aquí tenemos entonces parte de lo que va a ser la limpieza de la pasta térmica vieja. Hacemos el mismo procedimiento. Empezamos muy sutilmente de afuera hacia adentro, ¿sí? Y así vamos quitando la pasta térmica vieja. Muy bien, ya aquí entonces retirada la pasta térmica vieja, vamos entonces a colocar nueva. Bien, para continuar entonces lo que vamos a hacer es lo siguiente. Cada una de las partes que va a llevar nuestro disipador de calor, en este caso es este que tengo yo acá, el cual pues le vamos a colocar en cada uno de los CPU, y las partes también donde vamos a darle acá un dato muy importante. Esto es también especie de silicón térmico, el cual también absorbe el calor para la parte de lo que son digamos los condensadores y todas las partes que recalientan o tienen algún grado de, digamos, de temperatura más elevado. Pues esto lo que hace es simplemente pues hacer digamos, transferir el calor que se está generando en el circuito a la parte de enfriamiento, que es esta que está acá, que es de cobre. Eso es lo que hacen básicamente lo que es nuestra pasta térmica. Y lógicamente pues vamos entonces también a colocarles en esta parte de acá. Normalmente se le coloca solamente a los CPU, pero yo acostumbro también a colocarle a la parte de donde está también este silicón térmico, el cual también sirve de mucha ayuda al momento de que la transferencia de calor entre los componentes que están acá en la tarjeta y la placa de enfriamiento, pues entonces tenga una mayor y mejor disipación del calor.
Así que vamos entonces a colocarle pequeñas cantidades para que ustedes puedan observar en qué parte es la donde la va a llevar. Lógicamente, pues vamos a retirar esto un segundo y vamos a quedarnos con esta parte. Ya vamos a acercar un poco más. Bien, como ustedes ya pueden observar acá, entonces vamos a colocarle la parte de lo que es los procesadores y la parte de los condensadores y todo lo que caliente en esta tarjeta. Vamos entonces a quitar acá. Con sumo cuidado lo podemos hacer de la siguiente forma. Lo hacemos con el mismo, la misma boquilla de la jeringa que viene por defecto. Pues lo podemos hacer. Podemos abarcar lo que es la parte, colocándole siempre como la mayor cantidad en el medio, ya que cuando se presione va a coger a la orilla. Entonces sería bueno pues de esta forma. Hay otros que prefieren también solamente hacer una pequeña X y listo, pero a mí me gusta asegurarme de que realmente el silicón, la pasta térmica esté en todas partes de la superficie donde se va a colocar. Se le coloca también un poquito en el medio para que sepamos que estando en el medio pues se va a regar por toda la parte que uno necesita. Esto sí, como no necesita demasiado, pues le colocamos pequeñas cantidades y ya con esto más que suficiente. Igualmente esta parte de acá. Como les repito, esta parte de donde está el silicón térmico, que es este que está acá, pues es a gusto de la persona que le esté colocando la pasta, si le quiere colocar allí o no. No es obligado, pero como ya les dije, simplemente yo lo que hago es asegurarme de que todo tenga pasta para que funcione mejor. Ok, ya colocándole de esta forma, ya nosotros damos por entendido de que la parte que se va a enfriar ahí en la tarjeta pues va a cumplir su función. Lo traemos nuevamente, a colocarlo acá. Muy bien, ya entonces sabiendo de que acá y en esta parte de acá y donde están los procesadores, aseguramos. Listo. Procedemos a la colocación de la placa de enfriamiento, que es esta. Tener sumo cuidado al momento de colocarlo. Teniendo presente de que estos son los dos conectores para el voltaje, que entre sin ningún tipo de inconveniente. Estos cables que están acá sí tenemos que sacarlos por encima, lo metemos por debajo, lo sacamos por encima otra vez. Y así nos va a quedar. Listo. Ahora vamos con el siguiente. Muy bien, ya aseguramos entonces la parte del voltaje de los dos electrodos, tanto este como este. Vamos. Y procedemos entonces a la colocación de los tornillos. Bien, ya después de haber colocado entonces todos los tornillos, lo que nos queda es colocar la fuente de alimentación, que es la batería que está acá.
mucho cuidado. Y hacemos presión. Listo. Ok, vamos a encenderla de esta forma para ver si hay algún inconveniente o no. Ok, verificamos entonces que los procesadores que se encuentran acá pues estén emitiendo su calor correspondiente. Si se siente que está tomando su temperatura como debe ser, al igual este de acá. Recordamos que este tipo de portátil Asus iPad Gaming trae dos procesadores, trae también todo lo que es la parte de video, y pues tienden a recalentar, a calentar, mejor dicho. Y pues aquí se siente como ya está en funcionamiento. Cualquier momento pues empiezan los electrodos a funcionar. Vamos a esperar ese momento para entonces colocarle su tapa y dar por finalizado este mantenimiento a lo que fue los electros. Okay, y aquí vemos que funciona, y aquí comenzó la parte de enfriamiento de los fan cooler. Perfecto, se detiene. Aquí está. Esperamos otros segundos más para ver si vuelve otra vez a comenzar. Lógicamente, cuando alcanza cierta temperatura en los procesadores y los circuitos, pues enciende los electros. Así que ya vimos pues que está funcionando entonces como debería. No hay ningún inconveniente. Y ya entonces ya lo que nos queda es cerrar la portátil y trabajar en ella. Vamos nuevamente los electros a funcionar. Ahí como lo pueden ver, igual está este lado. Bueno amigos, esto ha sido entonces todo por ahora. Los invito a suscribirse al canal, a compartir, y si el video fue de su ayuda, de su agrado, darles el like que tanto necesitamos para seguir subiendo contenido. Así que muchísimas gracias por quedarse hasta el final, y ya lo que resta simplemente es colocarle la tapa y colocarle los tornillos. Así que chao chao, nos vemos en el próximo video, y ya saben, estamos acá prestos para servirles en Bayonet. Así que chao, chao. Nos vemos en el próximo video. Hasta la vista.